Le, vawituk Pathienin hun ṭha tak el in ṭawng danghaiin an hung ṭawng ta a. Pathienin thu ei hei tiem lang chu mal mi sawm pek. Thilthawhai, tu khan ei conduct-in a tiem a, amiruokchu la hung tiem nawk el ka tih. Chun Pentecost ni a hung tlungin an rengin hmun khata an um khawm vawng a. Chun kar lovin vana inthawkin ri thlipui hrang angin a hung tlung ta phut a. Chu chun an ṭhungna in chu a supsip ta vawng a. Chun leihai ama le ama insemin mei angin an kuoma a hung inlar ta a. Chun an chunga a chuong seng a, an rengin Thlarau Thienghlimin an sip ta vawng a. Thlarauin an ṭawngtir ang peiin ṭawng danghaiin an hung ṭawng ta a. A thutak ei tarlang chu Lalpan ei chan senga mal mi sawm pek raw se. Chun hun tawite zun lang ka ta, kei khawm tulai tak hu hin Lalpa pawlnain hun ka hmang nasa em em a, kha le chen kha, kei khawm kan pa thi an thawk hu hin, biekina hai khawm inkhawm lovin khang khu khan ka hun ka lo hmang nasa a, inkhawm hman lovin kan um a, kan insin kul a. Tam tak ka thlarau nun ram hi a chau vein ka hriet a. Amiruokchu mak tak elin tuta corona hri lenghai hi a ṭiumziehai le mithihai tam tak ei hang hmu phing le kan insungkhur ka ngaituo a, in khat pa um ta lovin, in khat nu chau ka um ta a, ka nauhai ka thisan chun iem an chang ding ni tiin ngaituoin, khang khu khan kei khawm Pathien tieng ka lungril ka pek thar a, Pathiena kan nghat a. Tuta upuinu damnawna hi pawi kan ti lai zingin, Lalpan ka ta dingin lampui kawt mi hawng pekin ka hriet a. Sungkuo ṭawngṭai ruolna nei ei tiu a ta, ka pan ina ṭawngṭai ruolna kan han nei khan kan ngaituo a. Kei misuol, mi bawlhhlawh, Lalpa ta ding khawma iengkhawm ni ta lo khu hi maw, upuinu ta ding chun iem ka ṭawngṭai ding ni ka ta. Ana chu mak tak elin suol thupha chawina ka nei hmasa phawt a, mittui tla, mitthli tla zawi zawiin. Khalai inthawk khu khan Lalpa Thlarau hi mi pawl tharin keia hin hlimna lawmna a um a. Ka ṭawngṭaina dam hi ka ring em em a. Hlain mi pawl bawk, a thuin mi pawl thar bawk. Uman a mi umpui zing a nih ti hla dam hi ka dit thar em em a, Gloria Kawlhring sak khu hi. Malin ei um naw zie, mala uma ka lo inngai leiin ka khawsawt taluo lei khu hin, an naw ting ting kei khawm ka lo vir kul hlak a. Amiruokchu malin ka um naw zie, uman mi umpui zie ti ka zuk hriet hin ropui ka ti tak zet a nih. Hawi ni hril lo ding ka ta, hun a pek em em a. Amiruokchu Lalpan mi umpui zie dam ka zuk hriet a. Hi ṭanna hun khawm hi ka huphur em em a, amiruokchu ṭan tho ka ti, tu khawm hlan naw ka ti. Pathien ina khawm inṭanna hun khawm ka hmang nawna sawt an ta, kum khat chuong an ta a, hmang tho ka ti tiin huoisen takin Lalpa kuoma intluk lutin ṭawngṭainahai thawin ṭanna hun hi a mai mai a ni nawh. Pathien thutak ei tiem lang a, chanchin ṭha ei tarlang a nih. Chuleiin chun Lalpa Pathien ka bun nasa khawp el a, kei khawm hi a hun khu hi Lalpan mi umpui zing a nih ti ka hriet a, a kut pha ei hming ziekin a um ta. Khawvela khu hin iengkhawm nei naw inla khawm, Lalpan mi umpui a, Lalpa ka nei a, malin ka um naw a nih ti ka hriet chieng lei hin ropui ka ti tak zet a nih. Pathien thu pakhat la zuk tiem lang ka ti, Lalpa mi pek. Hun hi iengtin am ei hmang a khawm ti chu ka hriet nawh, a pek viu am. Bible chang inlar em em a na, amiruokchu kar khat a ni vang an ta hi Bible chang hi keia hin a lang zuk, a hung lang ngat ngat hlak a, la zuk tiem rawl ka tih. Ngai ta, nangma hlata umhai chu an bohmang ding a ni si a, a uiresantu taphawt che chu i sukbohmang ta a. Keia ta ding chun Pathien hnai hi a ṭha a nih. Keia ta ding chun Pathien hnai hi a ṭha a nih ti khu hi keia khu hin mi hung dem hlawk el a. Lalpa ka lo hnai naw a, ka lo fesan hlak a. Chuleiin chun Lalpan ama hnai dingin mi ti ta. Keia ta ding chun Lalpa hnai hi a ṭha tak a nih. Hi Bible chang khu hi keia khu hin a thar em em a. Vawiin chen khawmin ka ti a, Lalpa, Intika khawm maksan ta nawng ka che, hnai zing ka che tiin ṭawngṭaina le ka lo inhlan a. Chuleiin chun eini ringtuhai po po vawiin nia mi lo thlirtuhai khawm ni inla, hi corona hri khu hi ṭiin thlaphangin um naw ngei tiu. Lalpa hi hnai lem ei tiu. Lalpa ei hnai a, Lalpa ei nei phawt chun Lalpan mi sansuok ding a nih ti hi hre zingin a thutak ei tarlang chu Lalpan ei chan senga mal mi sawm pek raw se. Pathien hmaa kunin lo ṭawngṭai ei tiu. Lalpa min hmangaitu, kei mi suol le kei mi bawlhhlawh, i hmaa ding tlak pawh ka ni lo, i thutak thienghlim chhiar tlak pawh ka ni lo lai reng pawn Lalpa, nang chun tlaka min ngai a. I fa vuah tlak lo, i fa min vuah a, i thisenin min tlan a nih ti Lalpa ka hriet avang hin ropui ka ti tak zet a, vawiin nia lawmthu ka hril che a nih. Pentecost ni Lalpa vawiin nia kan hmang le thei a. Nangin kan nunna, i tana hlutna le ṭangkaina nei lo ni mai Lalpa, nangin kan nunna te min suahsak avangin ropui ka ti tak zet a, lawmthu ka hril bawk che. Lalpa, vawiin nia kan hun hman dan tur te kan han ngaituo Lalpa. Aw, thlaphang le beidongin kan um ang ti a hlauhawm em em a nih. I thutaka kan han tarlan angin, Lalpa, nangma hnai hi a ṭha a nih ti hi Lalpa, vawiin nia hian a te ber aṭanga lian ber thlengin kan hriet thar le a ṭul a. Kan thinlunga chiangin min tu ngei sak la. Lalpa, ngaithla liam mai lova, en liam mai lova, nangma hnai hi a lo ṭha a nih. Lalpa, nangma hnaia nangma bel tlat che keini ringtuten kan ti tur a nih. Lalpa min hmangaitu, Pentecost nia Lalpa i Thlarau Thienghlim i thlentir ang kha, vawiin nia pawh Lalpa nangma ringtute hian Lalpa i Thlarau Thienghlim dik tak chu kan mamaw a nih. I Thlarau Thienghlim rawn thlentir rawh Lalpa kan zavai chungah hian tiin i khawngaina ka rawn ngen mawlh mawlh che. Lalpa min hmangaitu, ka hril suol, ka hnuama ka sawi suol te pawh awm ang, Lalpa nangin khawngai takin min ngaidam la. Lalpa kan hnungai thuchah ropui tak sawitu kan pastor pa pawh, Lalpa ni danga i hman angin ani pawh hmang la, nangin dinpui la, a ka lei lei nangin hmang bawk la. Kan inkhawmna hi bul kan ṭan aṭanga tawp thlengin Lalpa nangin mi awmpui a, mal mi sawm tur chein, lei duh lo zawng kan awmna kan bawchhiatna tam tak te pawh min ngaidam leh turin, chung zawng zawng chu min chhandamtu kan Lalpa Isua Krista hming thianghlimin ka dil a che. Le, vawituk-a Pathien thuchah hriltu ding Rev. F. L. Songa, Pathien malsawmna changa a hun la dingin ei ko nghal le. Chawimawi tlak Pathien, Pathien ropui le inzaum, iengkim thaw thei, vawisun ni ropui tak el, Pentecost Day, hun khir tak le harsa tak kara hmang thei dinga biekin hai inlawi thei naw inla khawm, ama lunginsietna lei chauin online hmangin ina ngaithlak theiin program siem le buotsaina um a. A hmasan, hieng popo mi thaw pektu ei Lalpa Isu Krista hming chungnung takin ropuina chang raw se. Vawisunin Pentecost Day-na hril ding tam tak a um a, amiruokchu ei hun hi a limit ve a. A thei ang angin hang hril tawi tum veng ka ta. Pathien thu thienghlim Pathien thu thienghlim ei tiem ding hang suklang ei tih. Tirkohai Thilthawhai bung 1, chang 4-na le chang 5-na tiem ei ta. A dang chu ei conductor-in a tiem le ei ṭantu'n a tiem kha hang ringin a hun ei nei tawi leiin a hrilin hril tum lem ei tih. Chun an um khawm dam a pawl ve a, Jerusalem fesan naw ro, Pathien thiltiem ka hril in hriet kha lo nghak ro, a ti tlat a. Johan khan tuiin a baptis hlak a, nisienlakhawm ni sawt naw tea Thlarau Inthiengin baptisma chang in tih a ta. Pathienin a thu thienghlim ei tiem chu ei renga ta dingin mal mi sawm pek raw se. Ṭawngṭaina nei ka tih. Lalpa kan Pathien, mi hmangaitu le mi lunginsiettu, vawisun hun ṭha tak nangin mi pek a, nikum khan chu lockdown leiin online khawmin hril lovin, Thlarau Inthieng hung tlung ni, ni ropui tak kha hmang thei lovin kan um a. Tukum ruok chu lunginsietna le hmangaina zarin Lalpa biekin hai hril thei le in tina insunghaiin online hmanga lo ngai thei dinga program i buotsai pek leiin kan lawm a, i kuoma lawmthu kan hril che a nih. Nangin lunginsiet takin vawisuna i chanchin ṭha kan hril ding hi mal mi sawm pekin, ṭha le ṭul i ti ang takin keima hrat naw tak khawm ni lang mi hmang dingin i lunginsietna ka ngen che a. Ngaituhai po po, in hmuna ngaitu le ṭhung hmuna a ieng ieng tin am an ngaithlak ding ka hriet naw a. An kuoma khawm umin Thlarauin sungsipin i thilthawtheina annia inlangtirin, i thurukhai hmu chienga hmu fel thei dinga kan renga mi ṭhangpui ding i lunginsietna tharin kan ngen che a nih. Kei hrat naw tak khawm ni lang mi ngirpuiin mi hrilpuiin thlarau le taksa ka ṭul le ka poimaw ang peia mi hrilpuia mi ṭhangpui bawk dingin Sandamtu ropui Lalpa Isu Krista hmingin kan hung hni che a nih. Amen. Le vawisun ni, ni ropui tak hi ni 50-na Pentecost ei ti a. Lal Isu Krista thlana inthokin a tho nawk a, inthoka van tienga a lawn ni 40 lai a kohranhai le a ṭhuoiruoihai le mi dang dang kuoma an lar zo hnunga, hun a hmang zo hnunga fe, vana hun iemani chen a hmang zo hnunga Chanchin Ṭha Johan bung 16-in a hril angin, chang 8 lai khan, ka fe in ta dingin a ṭha a nih. Ka fe naw chun Thlamuongtu Thlarau Thienghlim ka hung tir naw ding a nih. Amiruokchu ka fe chun Thlamuongtu Thlarau Thienghlim ka hung tir pek ding cheu a nih a ti kha. Van tienga fein Pathien chang tienga hang ṭhungin, Pathiena inthoka Thlarau Thienghlim lain Thlarau Thienghlim chu a hung buk a nih ti ei Bible ei hmu a. Vawisun hin chu ni chu ei hang hmang a ni nih. Awle, chu lai chun Thlarau Thienghlim hung tlung le ei hriet fie zuol theina ding beiseina leiin Pa, Naupa, Thlarau Thienghlim, Pathiena mi pathumhai an chanvo, an nina tawite hang hril lak vang lak a nuom a. Pa, Naupa le Thlarau Thienghlim hi pumkhat an nih. Pathiena pumkhat an nih, mi pakhat ni sien. Pain a sinthaw chu, Efesi bung 1 chang ka zuk ziekna khan Efesi bung 5, a chang kha chu zuk ieng kha ta, ta na ke hang hril lem tum ei ta. Efesi bung 1 chang 4 a khan, Pathienin a lungdit zawng le ama dit dan anga a nau ni dingin leihnuoi inseng hmain Krista a lo thlang a nih, a ti a. Chu a thlanghai chu ama nina ang tak ni ding le a nau ni dingin ama Pathien ngeiin Krista Isua a lo ruot lawk a nih, a ti bawk a. Chun Pa huna Pathien an lang dan chu hmu thei lo a ni a. Amiruokchu meihai hmangin, sumhai hmangin Pathienin a mihai a biek a nih. Chu lova zawlneihai hmangin mihai a biek a, chu chu Pa hun lai a nih. Pa hun chu a bo ta a, Naupa huna Pathienin khawvel a hmangai bek bek a, Naupa Isu Krista a pek a, a ti a. Isu Kristan a i pek a sinthaw chu bohmanghai zawnga sandam dinga inthlantu dingin, Redeemer ni dingin Pathienin a tir a nih. Chu chu taksa ngeia hmu theiin a um a, taksain mihai le inpawlpui theiin a um a, ama ngei khawmin mihai kuoma damnawhai a thei ang anga rawngbawlna kei thoin, mi thihai chen khawm a kei tho a nih. Chu chu Naupa hun a nih. Thlarau Thienghlim hun, a hun tawp, a pathumna Thlarau Thienghlim. Thlarau Thienghlim chu tuta ei zuk tiem a, ei ngaithlak tang khan, Thlarau Thienghlim chun an thlansahai, Isu Kristan an thlansa, ieng am ei ti ding, sanctification, a sukthienghlim, sukthienghlimtu ding le, thlamuongtu ding le, hrilvartu ding le, an hriet naw lai khawm an hriet thei dinga, ṭhangpuitu dinga, Bible-in ṭhangpuitu hnai var a ti angin, chu chu Thlarau Thienghlim a hung ni. Chu chu ni 50-na Pentecost Day ei ti hi a ni a nih. Vawisun hin point pathumin hang hril ka tum a, tawi te ten, a hun hi nei se naw bawk a. Pakhatna chun Thlarau Inthieng hi inlang dan. Thlarau Thienghlim inlang dan. Thlarau Thienghlim inlang dan chu ei phuok fawm ni loin Bible-a an ziek ang khan, ei conductor khawmin tiem a, ei chantu khawmin tiem. A Thlarau Thienghlim a hung lang dan kha Pentecost ni a hung tlungin, bung 2 chang 1 khan, an rengin an um khawm vawng a, ti ni. An rengin an um khawm vawng a, a ti a. Chun kha hma kha ei zuk tiem met kha, Jerusalem hi fesan naw ro. Pathien thutiem in kuoma ka hril kha lo nghak ro, a ti tlat a, ti ni. Jerusalem-a khan hriltuhaiin an hril a, nangni khawmin hre tang in ta, Jerusalem pindan chunghnung, Isu Kristan a thi tawma, a ṭhuoiruoihai le bai an khawia sacrament an fakna hmun, a ruoi an kilna hmun kha a ni an ti a. Chu hmuna chun mi 120-in an um an. Chuhai kuoma chun Isu'n a fe tawm khan, Pathien thutiem hung tlung ding chu lo nghak zing ro. Johan chun tuiin a baptis a, amiruokchu ni sawt naw te hnunga Thlarau Inthiengin baptisma chang ti. Rom bung 8 chang 14 lai khan ei en chun, Rom bung 8 a hrilin zuk hril el ei tih. Thlarau ngei chun eini thlarau le Pathien nauhai a min hriettir. Chu thlarau chu a nih, ri thlipui angin, ieng ang lawma a ni ding am ei hriet naw, ri thlipui nasa tak ri hai chu ei hriet ta. An hril sei tum naw ngai ta. A Bible-in a hril ang ang khan, ri thlipui angin an hriet a. Chun mei lei hai kha mei anga insemin hieng hin mitin chunga a hung inlar a nih. A hung inlar a, an ṭawng hai kha, other tongue tia ṭawng dang chu a ni a nih, amiruokchu anni khan mani ṭawng sengin an hriet a nih. A ṭhen lem chun iem a ti ni, ana ei rengin eini ṭawng sengin ei hriet si a. Eini hnam sawm le hnam nga lai ei ni a, mani ṭawng senga ei hriet el hi a va mak de an ti chu. Khang khan beidawng taka amani, iemani ngaiven teka hun an ni lai khan Peter-in hieng hin thu a hril a nih. Mi ṭhen tam tak hai kha Jerusalem vela um hai khan uain an inrui a nih an ti a, a ṭhenin an nuisan. Peter-in thawk vakin a ngir a, a ruolhai le khan, tirko danghai le khan, in ring angin an inrui nawh. Vairik chau a la nih, inrui hun khawm a la ni nawh. Hieng hi Pathien Lekhabu Thienghlima zawlnei Joel-in a ziek kha a nih. Hieng hin a ziek a nih. Pathienin ni hnuhnunghai chun mi tinreng chunga ka thlarau buok ka ta, ka thu hril an tih. In tlangvalhai inlarna hmung an ta, in tarhai inmang a mang an ta ti hai a hril, a hril a. A hril nuom tak, a i tlung, a hril nuom tak chu Lal Isu Krista a kila lung poimaw tak i ni de hawn kha, ama hi Lal le Krista ni fawmin, ama ngei cross-a an em de a, a thi a, a tho nawk a. Chu pa chu van tieng a hang fe a, van tieng Pathien changtienga ṭhungin Lalpa Pathien a inthawkin hi thlarau hi hmuin in chunga a hung buok a nih, a ti a. Mi tam tak khan mak an ti a, an ngai nuom a. Mi 120 el bu, Pathien Thlarau Thienghlim chang nawhai a danghai khan ti ngei ti. Ngaituona neiin an lungrila sin a thaw a. Tirkohai kuoma, Peter le a danghai kuoma chun, ieng am thaw tang kan ta, an ta. Beidawng takin an um a nih. Peter-in iengtin am a ti a? Sim unla, in suolhai ngaidamna dingin baptisma chang seng ro. Sim unla, sim hi a poimaw a nih. Sim unla, in suolhai ngaidamna dingin Isu Krista hmingin baptisma chang seng ro, a ta. Chuongchun, chutaka chun mi 300, 3000 lai an belsa ti naw ei Bible khan. Pathien Thlarauin sin a thaw a, lungril sunga mi, lungril sunga sin a thaw tak tak a chu an ni nuom thu el khawm ni ta loin, a thawtu Thlarau Thienghlimin sin thaw leiin hieng ang hin an hung um a nih. Chu chu Thlarau Thienghlim hung inlang dan tawite ei zuk hril chu ni sien. A hun ei nei naw a, tawite tein hang hril tum ei tih. A pahnina dinga Thlarau Thienghlim hungna san hi hang ngaituo thlang ei tih. Chanchin Ṭha Johan bung 6, chang 7-a inthawk khan zuk tiem ka tih. Nisienlakhawm thu indik tak ka hril cheu hi, ka fe in ta dingin a ṭha. Ka fe naw chun Thlamuongtu Thlarau Thienghlim in kuoma a hung naw ding a ni si a. Kei ka fe ruok chun in kuoma hung tir ka tih. Ama chu a hung tlung phat chun, suol thua dam, fel thua dam, rorel thua dam, khawvel an thiem naw inchangtir a tih. Suol thua dam kei thiem naw chang an tih, kei an mi ring naw leiin. Fel thua dam thiem naw chang an tih, Pa kuoma ka fe ding a na, nangni in mi hmu nawk ta naw ding lei hin. Chang 11-na, rorel thua dam thiem naw changin an tih. Hi khawvel lal hi inthiem lovin a tluk tak leiin Thlarau Thienghlim a hungna san a ni nih. Isu Krista hi khawvela hung lai khan rawngbawlna a nei a, thei ang ang kum 3 le chanve kha, a ṭhenin kum 3 an ti a. Kha hun sunga rawngbawlna a nei khan thil makhai tam tak a thaw a, an hriet thiem dingin thil tam tak a thaw a nih, a na chu hre thiem lo tam tak an um a nih. Hi Thlarau Thienghlim hin Isu Krista sinthawsa sunzawmin a hre thiem nawhai, a man fu lohai, inhriettir a, inhriet thiemtir kha a thil tum a ni nih. Suol thua dam a ti a, suol thua dam khawvel thiem naw inchangtir a tih. Ieng leiin am? Kei an mi ring naw leiin. Suol thua dam thiem naw chang an tih. Kei an mi ring naw leiin. Ama Isu Krista sinthaw kha tam tak ringtu hmai sien lawm, ring lotu tam tak an um. Fel thua dam thiem naw chang an tih. A rorelna thua khawm thiem naw chang an tih. Isu Krista chunga ro an rel kha a ro felin an rel thei nawh ti damin hla an lo suo. A ro thua khawm a fel thei dan a um nawh. Rel thlukin a um dan kha ama thiem naw changin, thiem chang pa kha thiem naw changin ro an rel thluk a. Chuleiin chun ama kha Calvary Cross-a hemden a um a. Ama chun lak thlak a, hnuoia an phum a. Tho nawk a, van tieng a fe. Kha chanchin, kha pa chanchin kha hrilfietu dingin Thlarau Thienghlim hi a um a nih. Sukfietu dingin, sukthienghlimtu dingin. Chu chu mihaiin an hriet thiem naw khawmin, inhriet thiemtir dingin. Ei Bible-in ṭawngṭaina ding ei hriet naw lai khawma Thlarau Thienghlimin ṭawngṭaina ding a mi inhriettir hlak a nih. Ei poimaw le ei ṭul po po iengkim mi ngaituo pek dingin a hung a nih. Ama chu hmu thei lo a nih. Isu Krista hmu thei ang khan ama chu hmu thei naw. Hmu thei lovin um a nih. Chu rawngbawlna sin chu thawin tuhin Thlarau Thienghlim sin thaw hun a nih ti kha a hre thiem naw han hriet thiem a, a hmu chieng naw han hmu chieng a. Hi tam takin ei ngaituo hlak a, kei khawmin ka ngaituo, hieng lawm lawma khawvela mi suol suol an sipel ta hi Pathien rorelna hi iengtizie la zuk tlung el naw am a na? Iengtizie Pathienin a mihai a la zuk lak el naw am a na? Lunginsietna hun a na. Pathienin an thlan a, khawvel mihai, an thlan sahai hi an thlan a nih ti an la hriet naw. Chu hrilfietu ding chun Thlarau Thienghlim hi. Suol hre dinga mi san dingin Thlarau chauh a ṭangkai a nih. Thlarau Thienghlim tuta Pathienin a Naupa Isu Krista hmanga a hung buk Thlarau Thienghlim hi suolhai inthawka inthlan suok ei nih ti fe taka mi hrilfietu a nih. Pathien thu ei ngaituo hrim hrim le ei hril hin Thlarau a um naw chun a thei naw el a nih. Thlarau chauh a ṭangkai a nih ti hi ei hriet ei zuk nuom a. hi lai tawite zuk tarlang bawk a nih. A pathumna dinga, Thlarau Inthieng changtuhai ieng angin am nun an hmang hlak a ti hi tawite lang hril sa ngei ei tih. Thilthawhai bung 2 chang 43-a inthoka 47 chen kha an ziek a. Thlarau Inthieng kha laia changtuhai, hmutuhai, indik tak le fe taka Pathien Naupa Isu Krista zara Thlarau Thienghlim changtuhai chun ieng angin am an um a, iengkim an inṭawm a, a ti hmasan. Iengkim inṭawm hi thil harsa tak a nih. Mihriemna chun ei ṭawnga chu an tak a nih, thil thei lo ang tluk a nih. Amiruokchu ka ngaituo a, kei khawmin hieng angin ka lungril a hung um a. Nang kei lungril tum tum, lungril inmil lo. Amiruokchu Thlarau Thienghlimin sin a hung thaw a, nanga lungril kha ni ta loin, kei lungril kha ni ta loin, sinthawtu Thlarau Thienghlim lungril kha ei nei pha pha chun iengkim ei inṭawm thei. A ṭha em em a nih. Thingtlanga kan um lai khan, ten lai deu hlek kha zin ti, ten lai ti thei ni tho ta, kan naupang lai. Naupang naw lai, tlangval hun lai khawm a ni ka ring tho a. Thingtlanga chu insem ti hi an ur em em a nih. Ramhnuoia sakap thiem han sa an va kap a. In tieng an hung lawipui a, a sa ser hai an lak vawng a, a dang po an tuk rip a, hme an suong a, an sung le kuo hai an el chau khawm ni lo, an sir le veng hai ko hlak. A zawr hi um ngai naw reng reng. Pathien thu lei chu a ni nawh ti thei chu a nih a, ana chu Pathien thu le an mi naw. An fak a, hlim takin hun hai an hmang. An inṭawm em chu ei ti naw a chu. An ta dinga iengkhawm an hlan. Eini tulai chu ei hriet seng a, insem amanih, inhmangai le inthur amanih ti hai a tam rak dawn naw nih. Pathien thu ei bawsiet ka zuk ti ka khawm chun chuong naw a. Thlarau Thienghlim mi'n a chang chun, a changtu Thlarau Thienghlim nunna khan a nung ding a nih, a hring ding a nih. Kha kha ei hringna ding a nih. Iengkim an inṭawm a, an nei taphawt khan zawr a. An poimaw le an ṭul dang peiin an pek. Kha khela pahnina dinga ka zuk dit nawk chu, chang 46-na khan, nitin lungril hmun khatin Pathien biekina chun ṭhahnemngai takin an um hlak a. A ṭha em em. Pathien biekina an fe, Pathien biekina inkhawmna ei fe hai hi, hi hang hi a ni dim aw. Iengtin am a ti a, lungril hmun khatin Pathien biekina ṭhahnemngai takin lungril popo sengin Pathien biekina an inlawi a nih. Hieng ang nun hi nei chun biekina hang inlawi rinna ding san hi a um naw hrim hrim. Biekina fe inhawi nawna ding san a um naw nih. Hlim takin nun hmanga Pathien le inpawl ding chun lungril hmun khat put ngai. Hi hi a ra suok a nih. Eini tieng pang hang ngaituo inla. Biekina ei fe hin, a fe pangngaia, fe narana, ei thaw dan pangngai ang chauha fe anga ei fe ni chun malsawmna dong ngai naw. Lungril popo pe a, ngaituona hmun khat neia, lungril thienghlim taka Lalpa Pathien biekina, a biekin kha ei ngaina. Biekin a building ei ngaina naw, a Pathien ei ngaina naw, a umna in an lei khan ei ngaina. Hlim takin chuong ang chun Thlarau Thienghlim indik tak changtuhai chun chuong ang nun chu an hmang hlak a nih. Chun a pathumna khan, iengtin am a hril nawk a, in tieng khawm bei an khawi a, hlim tak le lungawi takin an fak hlak a nih. Insung nuna hlimnona le hlimna inkar hla em em. Pathien Naupa Isu Krista le a Thlarau Thienghlim changtuhai insung nun chu a ṭha em em. Amiruokchu Pathien Naupa Isu Krista leia Thlarau Thienghlim chang lo insung nun kha a rinum em em a nih. Chuleiin chun chu ei hriet theina dinga ei Bible hin a mi suklang pek niin an lang a. Pathien Thlarau Thienghlim changa nun neituhai chu bu an fak khawmin bei til a hril a, ei fakhai khawm ni vawng a ta. Lungril hlim takin, lungawi takin an fak hlak a nih. A ṭha em a nih. Thuvarhaia ei hriet ta a. Mi hausa, a ruoi ṭhe zing zing insung, inrem lo insunga bu fak nek chun, inrem taka rethei tak khawm ni sien la, thlai hna faka bu fak hi thlang lem ding a nih. Inremna, Thlarau Thienghlim pawlna nunna chu inremna nun a nih. Chuleiin chun iengkim a lungawi tak le, hlim tak le, lungawi takin an fak a nih ti kha a hung lang thei a nih. A tawpna dinga Thilthawhai bung 4 chang 5 lai kha a hril ang hril lei ta. Thlarau Thienghlim changa nunna hun an hmang zo hnunga tirko Peter le Johanin rawngbawlna an ṭan ding ṭep hun laia Pathien biekin a ṭawngṭai dingin an hang fe a. Chu Pathien biekin kawtkhar mawi bula chun kutdawk, kebai, a pieng tira inthoka lawn thei lo, kum 40 nek hmana upa an ta an ti a. Chu pa chu a lo um a. Peter le Johan chu a en a, ṭhangpuina beiseiin. Peter chun a en a, Johan khawmin a en a. Peter bawk chun mi hang en ta, keini hi a ta, a hang en a. Ama kutdawpa chun thil iemani an mi pek ding ning a tih ti beiseina leiin a en chu ning a tih. Amiruokchu Peter-in iengtin am a ti a? Keini chun pek thei che iengkhawm kan nei nawh. Kan nei sun tangka le rangkachakhai pek thei ding kan nei chuong nawh. Kan nei sun peng kan ti che. Nazareth Isu hmingin kein lawn ta rawh, an ti a, an kei thaw a, kein a lawn. Chu chungchang thua chun Judahai dan lekhabu ziektu Sadukaihai ni le roreltu thiempu lal tak a Kaiafa chen khawm va ṭhang. An hrietin an lung a awi naw a. Peter le Johan chu an ko a. Ieng thuin am, tu thuin am hi hi in thaw a? Tuin am thaw ro a ti cheu a? An ti a. Anni chun hieng hin an ti ni hi, kebai sukdamna chungthua hin keini question in mi pek a ni maw? Hi hi Isu Krista in hemde, cross lera in hemde, a thi a, a tho nawk Isu Krista Nazareth Isu hminga hi kein a lawn a nih. Van khup hnuoia mi hming sak lai, hming dang hrim an um nawh, Isu Krista chau naw chu sandam theitu an um nawh, tiin an hril nawk a. Judahai hotu ṭhuoituhai chu an lung a awi naw em em a. An ko a, an hal nawk a. Amiruokchu hang man a, hang sawisak ding khan ringtu tam tak an um si, a ṭantu an um bawk si, a remchang a um naw leiin an vo hrep a, Isu hminga thil hril ta lo hrim hrim dingin in nih tiin thil an hril a nih. Chu lai chun Peter-in kha hma met khan dan hretuhaiin lekha thiem lo an na, inchukna khawm nei lo hi, lo ma huoisen hi. Ei vau khawmin ei vau hne thei chuong si naw a. Chuleiin chun Isu hminga thu hril ta lo dingin ti lei ti an ti a. Isu hmingin thil hril ta lo dingin an ti a nih. Peter-in a dawn a an ni chu, Pathien mithmua, Pathien thu am kan zawm ding, mihriem thu nangnin ngaituo ro. Keini chun kan hmu le kan hriet chu hril naw thei kan ni naw nih. Thlarau Thienghlim kan hmu a, Krista Isu zarin sandamna kan chang a, Pathien malsawm tak tak dawngin, hi pa hi Nazareth Isu hmingin keithoin a um an nih. Kan hmu le kan hriet chu hril naw thei kan ni nawh. An huoisen zie chu. Chuong ang chun ringtu Thlarau Thienghlim indik tak changtuhai chu huoisenna an nei a nih. Iem a na an huoisenna? Anni khan ta naw, annia um Thlarau khan sin a thaw a nih. Rawngbawltu tam tak khawm hieng ang nun hi Thlarau Thienghlima baptis ei ti diem. Thlarau ngei chun eini Thlarau Pathien na mi inhriettir, Thlarau nunna, ringtuhai nunna chun a ieng lai lai khawm, khaw lai lai khawm, a ram thim khawm, a hla deu deu khawm um hai sien la, Pathien hminga thu hril hi an ṭi naw reng reng, an zam naw, an hmu chieng a nih. Kan hmu le kan hriet hi hril lo thei kan ni nawh. An hril char char. Eini ringtuhai khawm Thlarau Thienghlimin baptisin ei um a. Thlarau ngei chun ama Pathien Naupa Thlarau le a nau ei ni ti a mi inhriettir khela Thlarau Thienghlima ei nunna hin a mi baptis a nih. Chuleiin chun Pathien thua hin ieng lai huna khawm, khaw lai hmuna khawm ṭan ding khawm ei ni. Pathien hring ei biek pa a na, chu a na eini an mi do nawh. Pathien do an nih. Eini chun thaw thei nei nawh. Pathienin hne vawng ding. Chuleiin chun ei ṭi naw hrim hrim ding a nih ti hi a mi zuk inchuktirin ka zuk hriet a. Hi tam naw, kum 40 neka tam zet pieng tir a inthoka lo dam naw pa hi a ngirhmun ka ngaituo a, ama tieng pang a to ta hin ei zuk hril ta naw a chu. Hlimna le lawmna ding hi a va tam awm de aw, ama khan. Nazareth Isu hmingin ke inlawn ta rawh tituhai nunna khawm kha ang hmu ka ring a. Eini ringtuhai khawm, ringtu intihai khawm, Pathiena inthoka sandamna nun ei hmu a, ei hlimna hi an thuk an thuk a nih. Hrilin a phak naw. Khang ang nunna kha aman a nei a, damin kein a lawn a, Pathien biekinhai khawm a um a nih ti kha ei hmu. Khang ang tak khan ringtu piengthar indik tak Thlaraua baptisma changhai chu khang nunna kha ei chang a nih ti kha ei zuk hril nuom a nih. Awle, ei thei ang tawka kim lo taka ei hril chu Lalpan a ngaituhai po po kei le ei renga ta dingin Lalpa a tharin mal mi sawm pek raw se. Amen. Vawizan, zan tieng inkhawm kha, zan tieng dar 4 ni a ta. Conductor kha pangngai hung ni nawk a ta. Bible chang tiema ṭawngṭaina neitu ding kha Pi Tharpui ni a ta. Pathien thuchah hriltu ding Reverend Lalbiakbawi ni ding a nih. Zan tieng dar 4-a online inkhawm. Le ina lo entuhai le biekina umhai ei rengin ngir ei ta, Lal biekna, Lalpa ṭawngṭaina hrilin ei hoi. Lalpa, i hming inzak raw se, i ram hung raw se, i dit zawng vana mi ang bawkin hnuoia mi raw se. Ni tin kan fak kan inpek a, kan chunga thil suksuoltuhai kan ngaidam angin, nang kuoma thil suksuolhai kan ngaidam a. Suolna thil chun thu a.